Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu neen, tempu Páskua nian. Ita-nia tema ba domingu neen, tempu Páskua nian, halo buat hotu ho domin, tanba Maromak mak domin-na'in. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita bá rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São João, kapítulu 15, versíkulu 9 to'o 17. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba eskolante sira dehan: Nu'udar Aman Maromak hadomi ha'u, nune'e mós ha'u hadomi imi. Imi hadomi nafatin ha'u bá. Imi halo tuir ha'u-nia ukun-fuan sira, mak imi bele hadomi nafatin ha'u, nu'udar ha'u halo tuir Aman Maromak nia ukun-fuan. Ha'u hadomi nia nafatin. Ha'u dehan sai ba imi lia hirak ne'e, atu imi bele haksolok ho ha'u, atu imi-nia haksolok boot to'o rohan. Ha'u-nia ukun-fuan mak ida-ne'e: imi sei hadomi malu, hanesan ha'u hadomi imi. Ema ida labele hadomi liu ema ne'ebé mate tan nia belun sira. Imi halo tuir ha'u haruka, mak imi ha'u-nia belun tebes. Ha'u la bolu ona imi atan, tan atan sira la hatene sira na'in halo sá. Imi ha'u bolu belun, tan ha'u dehan ba imi lia hotu ne'ebé ha'u rona hosi ha'u Aman. La'ós imi mak fihir ha'u, maibé ha'u mak fihir imi, haruka imi atu bá halo buat di'ak barak, atu imi-nia hahalok di'ak horik nafatin. Nune'e buat hotu ne'ebé imi harohan ba Aman Maromak hodi ha'u-nia naran, Aman Maromak sei haraik tebes ba imi. Ida-ne'e mak ha'u haruka, imi sei hadomi malu. Imi sei hadomi malu hanesan ha'u hadomi imi. Maluk sira, liafuan domin ita rona fila-fila. Ita mós ko'alia hela de'it. Ita hakerek beibeik. Ita hananu liafuan domin. No fasil tebes liafuan ida-ne'e ita temi beibeik. Maibé na realidade, liafuan ne'e difisil tebes atu ita aplika, ita realiza iha moris. Maromak nia liafuan sira ne'ebé karik mai ita iha domingu ida-ne'e mak liafuan domin. Maromak nia liafuan ne'ebé karik mai ita ne'e, atu ita ida-idak tenke aplika iha moris. Maromak la'ós ko'alia de'it dehan katak ha'u hadomi imi. Maibé nia hatudu duni domin ida-ne'e liuhosi hahalok di'ak ne'ebé nia hatudu ba ema ida-idak. Kuandu ita lee leitura sira ohin, iha segunda leitura ne'ebé haktuir São João nian, iha ne'ebá dehan hanesan ne'e: Tan Maromak hadomi ita, nia haruka nia Oan ne'ebé nia hadomi mai iha mundu atu salva, atu liberta, no atu fó moris mai ita. No nia Oan ida ne'ebé nia hadomi mai iha mundu, kontinua nafatin misaun Aman nian atu liberta ema hotu. Tan ne'e nia mai fó nia an, fó nia moris, atu ema hotu bele hetan moris. Jesus hatudu ida-ne'e liuhosi nia hahalok sira ne'ebé nia halo. Jesus mós la'ós ko'alia de'it, maibé nia hatudu hodi fó nia an, saran nia an, atu salva ita ema. Ho domin Maromak nian ne'ebé hatudu mai ita, Maromak nia domin ne'ebé sein rezerva, fó hotu kedas mai ita, saida mak ita bele halo hodi selu domin Maromak nian? Maromak nia domin ne'ebé ita simu, ita selu ho hahalok sira ne'ebé ita bele hatudu ba malu. Tan ne'e São João dehan hanesan ne'e, imi tenke hadomi malu. Hatudu katak ita wainhira ita halo buat di'ak ba ema, ita hadomi ema, ita selu Maromak nia domin. ó halo buat ne'ebé loos iha ó-nia moris, ó selu Maromak nia domin. Ó halo buat furak iha ó-nia moris, ó selu Maromak nia domin. Kuandu ita lee leitura sira ne'ebé ohin aprezenta mai ita, iha primeira leitura mós hatudu iha ne'ebá, oinsá Pedro ho Kornélio hatudu Maromak nia domin ba ema seluk. Pedro dehan ita hotu ne'e iha Maromak futar ohin ne'e hanesan de'it. I buat ne'ebé Maromak hakarak husi ita mak ida-ne'e, halo tuir Maromak nia hakarak, halo tuir Maromak nia vontade, la'o tuir Maromak nia domin, Maromak sei halo buat di'ak ba ó-nia moris. Ita kumpre ita-nia obrigasaun tuir Maromak nia ukun-fuan sira, ita sei hetan moris. Tan ne'e mak Jesus, iha Evanjellu Jesus dehan ba apóstolu sira, imi tenke hadomi malu. Hanesan Aman hadomi Ha'u, Ha'u mós hadomi imi. No imi ne'ebé dehan katak imi hadomi Ha'u, imi tenke halo tuir ukun-fuan sira ne'ebé Ha'u hanorin. Tuir São João nia karta dehan katak, se ema ne'ebé hadomi Maromak, nia tenke halo hahalok ne'ebé di'ak. Se nia dehan nia hadomi Maromak, maibé nia halo hahalok ne'ebé ladún di'ak, ladún loos, nia hatudu katak nia seidauk hadomi Maromak loloos. Tan ne'e Jesus dehan, imi Ha'u-nia belun, se imi halo tuir Ha'u-nia hakarak. Imi Ha'u-nia belun, se imi halo tuir Maromak nia ukun-fuan sira. Imi Ha'u-nia belun, se imi halo tuir dalan Maromak nian. Tan ne'e Jesus konvida ita iha Domingu neen tempu Páskua nian. Bolu ita atu halo buat ne'ebé di'ak. Nia dehan katak Ha'u haruka imi ba mundu tomak. Haruka atu halo buat ne'ebé di'ak. Halo buat ne'ebé loos. Tan ne'e domin loloos ne'e la'ós ko'alia barak, maibé tenke halo barak. La'ós ko'alia kona-ba domin, maibé tenke aplika domin ne'e iha moris. Domin loloos ne'e tenke kontribui hahalok ida ne'ebé di'ak iha ema seluk nia leet. Halo buat di'ak ho domin. Ita la'ós naran halo de'it. Ita la'ós naran halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá. Maibé halo buat hotu ho domin, halo buat hotu ho loos. Se ita reza fila-fila, ita tau krús, ita tara krús, ita lori tersu, ita tara tersu. Ita reza la falta. Maibé se ita-nia domin ba Maromak de'it, ita-nia domin ba ema seluk la iha, ne'e ita reza sira-ne'e saugati de'it. Tanba ne'e, ita reza, ita halo ita-nia orasaun, hahi'i Maromak, fiar Maromak loos duni, maibé tenke hatudu mós asaun konkreta ba ita-nia maluk sira, ita-nia belun sira, ne'ebé ita hasoru iha ita-nia moris. Nu'udar família hatudu nia domin ba nia oan sira. Oinsá tau matan ba oan sira, oinsá hadomi sira, oinsá halo di'ak ba sira. Nu'udar inan-aman sente katak Maromak hadomi sira. No sira mós tenke aplika domin ida-ne'e ba sira-nia oan. Nu'udar oan sente katak Maromak hadomi nia, nia mós tenke hatudu nia domin ba inan ho aman. Nu'udar lideransa ida, nia ukun nasaun ida, nia tenke hatudu mós nia domin ba ema seluk. Nia sente buat ne'ebé di'ak, nia tenke halo. Buat ne'ebé la di'ak, nia tenke husik. Buat ne'ebé loos, nia tenke kontribui. Buat ne'ebé la loos, nia tenke dehan ida-ne'e la loos. Domin loloos mak halo buat di'ak. Domin loloos halo buat ne'ebé loos tuir dalan Maromak nian. Jesus ohin bolu ita hotu nia eskolante. Bolu ita hotu nia belun. Se ita la'o tuir dalan Maromak nian. Kuandu iha moris iha ne'ebé de'it, moris iha situasaun saida de'it, tantu iha família, servisu iha ne'ebé de'it, iha kantor iha ne'ebé de'it, servisu, hala'o buat hotu, hala'o ho domin. Tan ne'e mak matenek-na'in ida dehan, buat hotu ó halo, maski ki'ik, halo ho domin ne'ebé boot. Halo buat ne'ebé simples, maibé halo ho domin ne'ebé boot. Ida-ne'e hatudu mai ita katak, ita kontribui duni, ita halo duni, suporta duni domin Maromak nian ne'ebé kuda iha ita ida-idak nia moris. Tan ne'e ita reza iha Domingu neen tempu Páskua nian. Atu nune'e Maromak rasik loke ita-nia fuan, loke ita-nia hanoin. Atu ita hadomi di'ak liután nia. no hadomi mós ita-nia maluk sira ne'ebé ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian. Ita reza mós ba ita-nia ukun-na'in nasaun nian, atu labele ukun ho kro'at, labele ukun ho buat ne'ebé la di'ak, maibé ukun ho domin, tuir dalan sasukat Maromak nian. Ita reza mós ba ema hotu iha mundu tomak ne'ebé oras ne'e lakon domin, tan de'it rikusoin mundu nian, tan de'it hahalok mundu nian ne'ebé domina tiha sira, sira haluha tiha oinsá tau prioridade domin Maromak nian iha ema seluk nia leet, hodi husik buat ne'ebé nakukun nian, atu ema hotu-hotu bele sente katak domin Maromak nian bele manán buat hotu. Ita reza mós mai ita-nia an rasik no ba ema seluk ne'ebé situasaun ne'ebé difisil, atu ita hotu bele fó liman ba malu, la'o tuir dalan ne'ebé loos, la'o tuir Maromak nia domin. Tanba Maromak rasik dehan iha Evanjellu ohin: Ha'u haruka imi atu hadomi malu. Ha'u haruka imi atu halo buat di'ak. Buat di'ak ne'ebé ita halo, buat furak ne'ebé ita halo, ita halo ho fuan, halo ho laran, tanba sasukat ne'ebé ita halo ho di'ak, ho fuan, ho laran, Jesus ohin dehan: Imi husu saida de'it mai ha'u, ha'u sei fó ba imi. Tan ne'e mai ita hatudu ita-nia hahalok di'ak, ita-nia domin loloos ba Maromak, domin loloos ba ita-nia maluk sira. Maromak ne'ebé aas sei haraik bensaun mai ita hotu, atu kontribui Maromak nia domin, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.